dilarang duduk di atas kubur, meminda di atas kubur, menulis di atas kubur, dan berdoa di atas kubur. Kemudian kitab ini, ya, Fathul Wahhab Syarah Manhaj At-Tullab. Kitabnya dalam bahasa Melayu, ya. Ini tidak, ini bahasa Arab. Ini juga kitab yang ditulis oleh ulama Syafi'i. Apa di dalamnya? Sebab orang tu marah dengan saya, telefon, ustaz mengarut. Semua tak boleh, semua tak boleh. Mana buktinya? Mana kitabnya? Jadi kita bawa malam ni. Jadi besok dia tak boleh marah lagi dengan saya. Sebab kitabnya kita bawa. Kitab ini hanya jilid 1 dan jilid 2. Kita ambil jilid yang pertama di dalamnya. Di buku surat 118. Dengan membawa hadis yang panjang, maka mengatakan wa karaha julus ala qabr. Karaha di sini diharamkan duduk di atas kubur. Faham atau tidak ni? Takut-takut besok lupa. Saya dah bawa berapa kitab ni, kalau lupa juga saya tak tahu apa dah saya nak buat. Ya. Kemudian kita seterusnya fiqh Syafi'i bahasa Melayu, tapi diolah. Banyak pembohongan di dalamnya. Tak bertanggungjawab penulis ni. Dipakai akal. Bila bertentangan dengan perbuatan masyarakatnya, maka diolah pakai akalnya. Tak payah belilah buku ni. Kenapa? Takut-takut terpengaruh. Marah penulisnya, ya, penterjemahnya. Ini di jilid yang pertama, buku surat 355. Di sini dijelaskan tentang larangan duduk dan membuat bangunan di atas kuburan. Di buku surat 355. Hadisnya, an Jabirin radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassasal qabru wa an yaq'uda alaihi wa an yubna alaihi. Terjemahannya ini bahasa Malaysia, rawahu Muslim. Dari Jabir radhiyallahu anhu, ia telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang, ia menembok kuburan, melarang menembok. Tahu menembok? Rata-rata kubur di Singapura semua ada tembok. Yang tak ada tembok mungkin kubur orang terbiar. Tiba-tiba dia sampai sini mati, terpaksa dikuburkan di situ, tak ada waris, terbiar. Tapi kalau ada waris, kalau tak ditembok, dia malu. Ya, dilarang menembok kuburan dan duduk di atasnya, atau dibuat rumah-rumah di atasnya. Artinya buat binaan. Rumah di sini maksudnya binaan. Tidak kira rumah apa bentuknya, masjid dan sebagainya. Jadi ini kan fiqh Syafi'i. Riwayat Muslim, saya tak tahu kenapa tak boleh faham dengan hadis ini. Apakah bila dibaca dia lompat, ditinggalkan hadis ini? Ya. Jadi tuan-tuan, kenapa kita bawa ni? Supaya kita jangan buat. Kerana benda ini haram. Begitu juga kalau kita lihat kitab Al-Ibda fi Madaril Ibtida oleh Syekh Mahfuz. Di sini lebih jelas, dan Syekh Mahfuz mengatakan dengan kata-kata yang kalau saya gunakan, mereka mengatakan saya celupa. Kalau kita baca di sini, dia mengatakan kejahilannya, kebodohannya, kefasikannya, ya. Tapi saya tak membaca lah tu. Saya baca ambil yang perlu saja. Kitabnya Al-Ibda fi Madaril Ibtida. Saya pernah nampak buku ini di sini di atas. Ya, Mr. Presiden mesti ada di sini, saya rasa buku ni. Ada buku ni di atas. Ada di atas. Tapi ini bahasa Melayunya, terjemah dalam bahasa Melayu atau bahasa Indonesia. Di muka surat 200, la tusallu ilal quburi wa la tajlisu alaiha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya tidak boleh sembahyang menghadap kubur dan tak boleh duduk di atasnya. Dan banyaklah hadiah dibawa, di antaranya tidak boleh membina binaan, tidak boleh membina tembok, tidak boleh pijak di atas kubur. Ya. Kemudian buku yang menjadi pujaan orang-orang pondok, yang buku rujukan utama kalau kita pergi ke pondok-pondok di Malaysia, di Indonesia, termasuk Indonesia Ustaz, ya. Buku tua, kitab kuning dipanggil,
Ya, i'anatut talibin. Maaf, ini i'anatut talibin. I'anatut talibin. Ini dikatakan i'anatut talibin. Mungkin ada orang-orang yang ikut sunnah ni tak pernah tengok buku ni. Inilah i'anatut talibin. Buku ini 5 jilid. Dalam jilid yang kedua, ni macam orang nak ambil PhD ya. Kena kedepankan satu-satu. Di muka surat 120 dan bersambung kepada 121. Saya terjemahkan menyebabkan waktu. Bersabda Rasulullah SAW, dilarang, dibenci, karahah, membina di atasnya, yakni membina binaan di atas kubur, atau bersembayang menghadapnya. Maka di sini dijelaskan lagi dalam satu hadis, qala naha Rasulullah SAW, melarang Rasulullah SAW ayyusalliya ilal kubur, salat menghadap kubur, mengapu kubur, membuat binaan dan duduk di atasnya. Kitab ini saya rasa kitab yang paling tua yang digunakan oleh pondok-pondok yang kalau keluar jadi kiai dia. Habis di pondok, betul ya? Kalau habis di pondok pasti jadi kiai. Dan di kitab ini juga kita sudah jelaskan dalam VCD yang lalu, Imam Syafi'i rahimahullah melarang tahlilan, tetapi pejuang-pejuang tahlilan, ya, penghidup-penghidup tahlilan keluar daripada pondok-pondok yang menggunakan kitab ini rujukannya. Subhanallah. Saya tak tahu macam mana dia baca kitab ini. Macam mana dia baca, Ustaz? Pernah belajar di pondok? Kitab ini digunakan. Macam mana cara mereka fahami kitab ini? Ini jadi masalah. Jadi tuan-tuan, kitab ini ditulis oleh Al-Banjari, daripada Banjar asalnya. Sabilal Muhtadin, memperkatakan tentang fiqh Syafi'i. Ejaannya ejaan lama. Kalau orang-orang yang baru-baru ni tak faham ya. Dalam kitab ini, jangan jemu ya, saya akan buka satu-satu. Kata orang Arab, bila jemu faham dia. Ya, macam kita makan sesuatu makanan, bila tak anda artinya dia tahu makanan ini. Jadi makan rohani kita adalah kitab-kitab seperti ini. Muka surat 85. Jadi ini muka surat 85 jilid kedua. Ini 2 jilid. Apa katanya? Ini terjemahannya, bahasa Melayu ya, bahasa Melayu tua.